sang, gơmơi kiăng đung biă kơ tơlơi yet lê, ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih, ană ƀôn sang Dêga ta hmâo lĕ luh wơ̆t phung Yuan kơ ñu plư. Anŭn ñu yap nao mă bruă ƀơi anih Campuchia, việc nhẹ lương cao. Yua tơlơi anŭn yơh, ta ƀuh ră anai lĕ ñu hmâo tổ chức phun akha kơ ñu, laih dơ̆ng tui blơi mơnuih xuyên quốc gia truh pơ anih lŏn čar Trung Quốc. Yua hơget lĕ, ta ƀuh mơsĕ anŭn lĕ, ƀing ñu hmâo lăp prăp ƀu djơ̆ phrâo anai, sui thun laih, dơ̆ng pluh thun anai. Lu mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang Dêga ta ngă hlŭn, laih dơ̆ng ñu sĭ Campuchia, kiăng sĭ Campuchia rơbia truh pơ anih Trung Quốc. Anŭn hmâo nhóm ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng mŭt hăng kơnuk kơna Campuchia ñu tui mă phá nhóm, ñu yua ƀing lừa đảo, ñu mă ƀing tơpul mơnuih, ñu plư mơnuih sĭ čar dih čar anai. Yua hơget lĕ, sui thun yua ƀing anai lĕ ñu trốn thuế, yua kơ hăng kơnuk kơna Yuan lĕ trốn thuế hăng kơnuk kơna Campuchia, Yuan ñu tăk nao rai tui mă. Tơdah ñu hmâo trốn thuế ôh, sĭt tơlơi ñu dŏ sĭ mơnuih dŏ nao đôč. Anŭn hơnai lĕ, ta ƀuh ră anai lu mơnuih, ană ƀôn sang ta hơnai lĕ dŏ rŭng răng. Hơnai lĕ ƀing Yuan, ñu kĕ Yuan ta ngă prai ană ƀôn sang Dêga ta hiư̆m plư. Người Việt dăng người Việt mơ̆n. Hiư̆m plư dăng tơpul, ih ƀuh. Lĕ pơčăm ƀing, ƀu djơ̆ mơnuih Campuchia ôh, čăm ƀing mơnuih dăng Yuan. Pơčăm ƀing dăng Yuan. Ñu ngă mơnuih Việt Nam dăng mơnuih Việt Nam mơ̆n tah. Čăm ƀing lĕ phak pơkra ƀing mă bruă mơ̆n 24/24. Mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi anŭn tơdah ta ƀu hmâo pơñen klă ôh. Ană biă, ană dăm, ană dra, ta mơ̆ng anai pơ anăp pĕt wa. Anai ka ôh anai, ñu khởi đầu đôč, ñu lĕ ƀu mă ƀơi anih Campuchia. Có thể ñu hmâo anih mơkŏn dơ̆ng. Yua ră anai lĕ Campuchia ñu hợp tác hăng Trung Quốc. Tơlơi sĭ mlĕ nao rai ñu hmâo anih quán casino. Đu lŏn čar Campuchia lĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng quán casino lu mơnuih Trung Quốc. Thậm chí Trung Quốc tui thuê lŏn anih Campuchia ñu tui lui ling kơhan. Pơhrăm ling kơhan kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ kĕ lĕ mơ̆ kĕ Trung Quốc hăng Campuchia kiăng prai lŏn čar Việt Nam, ñu prai mơnuih Việt Nam. Anŭn ñu prai mơnuih Việt Nam, ñu ƀu thâo phân biệt ôh mơnuih Jrai hă, mơnuih Đê hă, mơnuih Yuan, ñu kơ mơnuih Việt Nam lĕ ñu mă. Yua tơlơi tơpă anai. Anŭn kơmơi bơni ƀôn sang khăp ing, ih lăng hrơi anai kơ anai kơmơi đung tơlơi yet lê, mơi brơi ih lăng biă kơ tơlơi video, rŏ ruai anai mơi ba. Mơi mă mơ̆ng ñu yap tơlơi pơhing tui rĕ, ƀâo tui rĕ Việt Nam, mơi ba brơi sem lăng. Bộ Công an đã tập trung triệt phá nhiều đường dây lừa đảo xuyên quốc gia với thủ đoạn dùng máy tính, mạng viễn thông để chiếm đoạt tài sản. Điển hình như hồi tháng 1, Phòng Trọng án đã triệt phá băng nhóm lập công ty tại Campuchia để lừa đảo người dân ở Việt Nam. Đầu tháng 2, Công an tỉnh Bắc Ninh đã triệt phá ổ nhóm hoạt động tại Campuchia từng chiếm đoạt gần 1.000 tỷ đồng của hơn 13.000 người dân cả nước. Nhân lực chính của các đường dây lừa đảo này là những nạn nhân người Việt bị dụ dỗ sang Campuchia với lời hứa hẹn việc nhẹ lương cao. Tuy nhiên khi đến nơi, họ bị bán vào các công ty lừa đảo và buộc phải tham gia các hoạt động phi pháp. Cục Cảnh sát Hình sự xác định tại một số nước Đông Nam Á, nhiều băng nhóm tội phạm do người Trung Quốc cầm đầu đã lợi dụng chính sách của nước sở tại trong các đặc Yua anŭn anai ƀuh yơh. Tui ta hmư̆ klă ƀuh pơñen. Jing phun akha ñu lĕ Trung Quốc djă akŏ. Laih dơ̆ng Trung Quốc ñu lợi dụng kơ tơlơi nước sở tại, tức là nước Campuchia. Ñu tui blơi lŏn anŭn, blơi khu anŭn lĕ khu tự trị. Laih ñu tui ngă sang, laih dơ̆ng brơi, tui mă mơnuih, mă bruă, mă anŭn việc nhẹ lương cao, thậm chí pŏk quán casino, thậm chí lu mta kơ tơlơi ñu ngă đa sĭ mơnuih, đa lu kơ tơlơi ma túy anai dih. Tui mŭt tơma, hlơi mŭt ƀơi anŭn hlơi mŭt dih biă ta. Anŭn anai hơnai lĕ Việt Nam tăm ană mơnuih Việt Nam lĕ ƀu hmâo lŏn bruă ngă, wơ̆t ană ƀôn sang Dêga mơsĕ. Laih dơ̆ng hmư̆ hing Yuan plư, laih dơ̆ng tui đa dŏ ung Yuan, Yuan plư, brơi prăk mă. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, tui hơčô ană, tui hơčô ană, nao sĭ ƀơi anih Campuchia. Anŭn kơmơi mơtă mơtăn hăng tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta grăp mơnit, grăp blan, grăp thŭn, brơi ih pơñen lăng kơ abih bang bruă pơkă. Anăm hưp ham tui kơ prăk mah, anăm hưp ham kơ tơlơi Yuan plư, Yuan čut ih ôh. Yua Yuan ñu ƀu djơ̆ khăp tui ană ƀôn sang Dêga ta ôh. Yuan kơnơ̆ng ñu plư, ñu pih lŏn ta, mơ̆ng plung ñu khăp ñu rŏ wai hiam klă yơh ih. Tơ ñu lăng ih lŏn ih pih laih. Sang tơ ih hmâo ƀu rin ƀun laih hiư̆m pă. Ƀŭk ñu pơsĭ ih, ñu pơthâo krăn ih, ñu hmâo ană ih, dua čô tŭ klâo čô ih, ăt ñu pơsĭ đôč mơ̆n pă. Anŭn rơnŭk anai rơnŭk hrơi tuč, rơnŭk anai rơnŭk rŭng răng, ƀu djơ̆ rơnŭk tơlơi đăp năng, rơnŭk tơlơi hiam klă mơ̆n wa. Yua anŭn rơnŭk anai hlơi thâo krăn drơi jăn kơ ñu pô, hlơi thâo kiă kriê sang anŏ kơ ñu pô ñu samơ̆ tơlơi hơdip. Tơdah hmâo hlơi ƀu thâo răng ôh, ƀuh tơlơi prăk arăng, ƀuh tơlơi rơdêh arăng, ƀuh sang dŏ arăng hưp ham hmư̆ arăng plư, hiư̆m pă nao tơlơi anŭn rai luč tơlơi wa. Mơi dŏ pơ rơngiao mơi ƀuh, hơdră lu mơta kơnơ̆ng mơneč Yuan anai. Yua anŭn lu ayŏng adơi mơ̆ng hmư̆ anăn Yuan, mơi dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi mơsĕ. Hil mă pơmŭt mă. Ka ƀu lĕ hil, kơnơ̆ng ih anai čŭp rup Yuan, arăng lĕ ih kơ Yuan mơ̆n. Anŭn ta ƀuh laih tơlơi anŭn yua hơget ta ƀu thâo hil ôh kơ Yuan wa. Dŏ hmư̆ tơ kơ Yuan, tui tơ kơ Yuan mơ̆n. Anŭn kâo hmư̆ lu hăng tơlơi pơhing ayŏng adơi ƀôn sang ta đa, đa lĕ ƀuh Yuan kơ hiam đa, Yuan klă. Yuan ih hmâo sang, ih hmâo lŏn. Ñu hiăp ăt, ñu ngă klă ih. Pơ ih ƀun, ih lŏn ala, ih abih laih kyâo tŏ djel laih, sang dŏ ih răm laih. Laih ih ƀu thâo abih ƀơ̆ng hiư̆m pă. Ñu dŏng či ngă sĭ tơ ih yơh. Ka ƀu lĕ bơnai ñu sĭ, ană ñu pô, mơ̆ng tian ñu pô, pơjeh Yuan ñu sĭ mơ̆n mĕt wa. Anŭn pơjeh ta hăng ñu anai čang phara, ta ƀu djơ̆ tui Yuan. Ta kah ta ƀun, kơnap, tơmơ̆ ta hmâo sĭ ană biă, hmâo rơnŭk đưm đưm wa. Yuan gơ̆ sĭ ană. Anŭn kâo ƀuh ră anai lu mơta ană ƀôn sang Dêga ta, ta bơni hĭ kơ Yuan, đa lĕ Yuan lĕ đaŏ sĭt lah. Đa lĕ Yuan lĕ hiam, đa Yuan lĕ thâo khăp. Yuan thâo khăp, Yuan hiam, Yuan thâo. Yuan abih bang bruă ñu ngă ñu lợi dụng kơ ta đôč. Tơdah ñu brơi braih ih lĕ, ñu ƀuh laih jơlan ñu kiăng mơ̆ng kĕ kơ ñu lăm ñu mă či brơi kơ sa. Hă ƀuăt brơi ih hmâo laih pơkŏn mia ƀuăt ñu lơi kơ ñu. Ñu lăng ană mơnuih ƀôn sang Dêga hmâo pơdai kơ ñu. Tui kâo pô kah hơdip hăng Yuan, tơm pluh thŭn laih. Tŏ mơ̆ng sơdai. Truh kơ 40 thŭn, truh mă 40 thŭn laih. Ƀuh yơh kơ hơdip hăng Yuan. 40 thŭn. Hơdôm Yuan ngă, hơdôm Yuan, hơdôm pôl công an kâo juăt tơ mơ̆n. Laih ană ƀôn sang Yuan đôč ƀing công ty anai, công ty kơ giám đốc anai, giám đốc tih kâo juăt tơ mơ̆n. Samơ̆ kâo sem lăng mơ̆ng tơlơi bruă ngă tơlơi hơdip kơ ñu. Mơ̆ng ih hmâo huă, mơ̆ng ih thâo mă bruă, ñu iâu ih khua sĕt tăm ñu iâu ih. Ñu kơmpŭ ih mơai. Samơ̆ ih lăng tơ ih kơnap, ñu ƀu lăng ih. Tăp năng ñu hyu tlê tlôn tăm, ñu tơ hmâo sĕ huă ñu ƀơ̆ng ôh, ñu brơi ih hmâo sĕ huă, ñu kơ̆t ih kơƀah ñu brơi. Ñu sĭ sang sĭ hma ñu brơi ih. Ñu brơi, ƀu djơ̆ brơi yua kơ sĭ djru yua ih kơnap, ñu djru ih lĕ ñu kiăng ñu ƀuh lŏn ih dih mơ̆n wa. Ñu ƀuh ană dăm ană dra ih dih. Anŭn ñu djru ih. Yua anŭn anai mĕt wa ih ƀôn sang, kơmơi kơmpă, tơ ih krăp hrơi mông, anăm lĕ lu kơ Yuan ôh. Ră anai ih ƀuh laih kơ tơlơi ƀơi anih Campuchia. Ră anai ñu plư ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Hă anai lĕ Trung Quốc djă akŏ kơ ñu, laih dơ̆ng sĭ mơnuih Việt Nam, dăng Việt Nam. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video anai dơ̆ng. Khu kinh tế, khu casino để hoạt động lừa đảo. Các nhân viên người Việt được những ổ nhóm tội phạm này nuôi ăn ở tập trung, cung cấp máy tính và điện thoại để lừa đảo công dân Việt Nam. Nhóm lừa đảo đào tạo nhân viên theo kịch bản viết sẵn, trả lương, thưởng phạt. Mỗi tổ lừa đảo được giao chỉ tiêu từ 1,5 tỷ đến 3 tỷ đồng một tháng. Mỗi nhân viên được giao chỉ tiêu 100 triệu đồng một tháng. Những nhân viên không thực hiện yêu cầu đều bị cưỡng bức, đánh đập dã man. Nhiều người bị sát hại với thủ đoạn rất dã man, tra tấn như thời Trung Cổ. Một số vụ tử thi bị đốt, phân xác, phi tang. Anŭn ră anai ƀôn sang ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ, yua biă mơ̆ng tơlơi mơnuih hưp ham pơngă tơ̆ng pô, sĭ tơ̆ng pô, tŏp năng mơnuih Việt Nam, pơdjai tơ̆ng mơnuih Việt Nam mơ̆n ñu ngă. Yua hơdră tơlơi akŏ kơ Trung Quốc kiăng pơrai lŏn čar Việt Nam, ƀôn sang Dêga ta sem lăng. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, mơ̆ng tơlơi pơhing phrâo krăp hrơi mông mơ̆ng lu ƀĭ. Bơni ră anai bye bye.